Sponsored by Bundestag, Sustainable Business Development in Harmony with the Environment and Society. As the US and European economies are clouded by recession in the financial crisis, while China and India continue with its significant rise. Well, of course, there is a good prospect of growth for Southeast Asian economies as ASEAN members are integrating into AEC, and of course, beyond, the region is developing into a hub of investment opportunities. And today in Tours 2015, we investigate Michael Glos, who is a member of the German Bundestag, and he was also a former federal minister of economics and technology. Talking with us on his recent visit to Thailand, he also met with Prime Minister Yingluck Shinawatra and discussed on stronger economic ties between Thailand and Germany, as well as how Germany is interested in cooperating on infrastructure projects for the post-flood recovery in Thailand. คุณไมเคิล คลอสครับในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจแล้วก็เทคโนโลยีนะครับของประเทศเยอรมันเนี่ยครั้งนี้เนี่ยท่านมาเยี่ยมเมืองไทยเนี่ยท่านมีประเด็นปัญหาหรือว่าเรื่องที่สำคัญที่อยากจะพูดคุยกับผู้นำไทยมีอะไรบ้างครับ Mit thailändischen Politikern in allererster Linie natürlich. As a former economic minister, the most important issue that I will be discussing is economic cooperation. This is because I see a great potential of economic growth for Thailand. I also would like to strengthen economic cooperation between Germany and Thailand, since the Thai market has a good prospect of development. Ich glaube, wir sollten noch enger zusammenarbeiten. มีความต่อเนื่องอะไรไหมฮะที่จะต้องดำเนินการต่อหลังจากที่นายกรัฐมนตรีของไทยคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรที่ไปเยือนอย่างเป็นทางการที่ประเทศเยอรมันเมื่อเร็วๆนี้ครับ The fact is, foreign relations between Germany and Thailand has always been positive. As for this year, it marks the 150th anniversary of the Thai-German diplomacy. Prime Minister Yingluck Shinawatra's recent visit to Germany shows how the Thai government is eager in maintaining a dynamic relation between the two countries. ครับประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างจะรุนแรงเมื่อปลายปีที่แล้วและขณะนี้กำลังฟื้นตัวทางเยอรมันเนี่ยมองยังไงนะฮะศักยภาพของการที่จะฟื้นตัวของไทยโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรามีแผนที่จะลงทุนทางด้าน infrastructure ทางด้านโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานค่อนข้างที่จะมากครับ Also ich sehe Investitionen in die Infrastruktur immer als I think investing in infrastructure projects is important, especially since Thailand has been through a difficult time because of the flood. Thailand needs to implement measures to prevent large-scale flooding, especially in the business districts and the industrial estate zone. This would improve investors' confidence in investing in Thailand. Germany is interested in cooperating with Thailand on investing in infrastructure projects as well. Und dazu kann Deutschland sicher auch einen Beitrag leisten. ครับอยากจะให้มองว่าตลาดไทยเนี่ยมีความสำคัญยังไงต่อเยอรมันรวมทั้งตลาดอาเซียนด้วยนะครับทางเยอรมันเนี่ยมองการเจริญเติบโตของไทยแล้วก็อาเซียนในภูมิภาคนี้เป็นอย่างไรครับ Wir vertrauen darauf, dass I see the potential growth of Thailand in many areas, especially if there is an increase in cooperation and mutual trust between Thailand and Germany. The two countries have been exchanging a lot of things, and Germany has proved to be a competent player in the development of technology. Although there are a lot of German tourists visiting Thailand, Germany does not see Thailand simply as a tourist destination, but rather as a significant manufacturing hub. sondern auch als wichtiger Industriestandort. There have been reports and evidence on how Germany wants to increase its trade and investment in Asia due to financial recessions in Europe and the United States. Apart from that, many people are observing how the country would demonstrate its leadership quality to mitigate the crisis. ขณะนี้มีข่าวว่าทางเยอรมันเนี่ยเพิ่มความต้องการในการที่จะทำการค้านะครับการลงทุนในภูมิภาคเอเชียนี้มากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยทางยุโรปหรือว่าอเมริกามีปัญหาเพราะฉะนั้นเองอยากจะให้ท่านอธิบายว่าตลาดเอเชียโดยเฉพาะยิ่งจีนหรือว่าอินเดียหรือว่าภูมิภาคอาเซียนมีความสำคัญยังไงต่อเศรษฐกิจของเยอรมันครับ
Der Markt ist sehr groß in Asien. Asien ist I see a great potential of growth not only for ASEAN but also China and India, as these two countries have the most dynamic growth in the world. As Germany has been producing high-quality products, it has to identify the markets which have enough purchasing power to buy these high-quality products. ASEAN is definitely one of those markets with high purchasing power. This also makes the ASEAN market as an appropriate destination for high-quality products from Germany. sehen und deswegen freuen wir uns, dass die Kaufkraft hier in Asien wächst. ขณะนี้เนี่ยประเทศยุโรปกำลังประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ชาวโลกขณะนี้มองที่เยอรมันว่าจะแสดงความเป็นผู้นำยังไงในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเนี่ยอยากจะถามความเห็นของท่านว่าเนี่ยว่าเยอรมันเนี่ยจะสามารถพายุโรปเนี่ยออกจากวิกฤตได้หรือเปล่า Also Deutschland ist das bevölkerungsmäßig. In terms of population, Germany is the most populous country in Europe. As for the economy, Germany has the strongest economy in Europe. Germany intends to use people's confidence in the German economy to push Europe out of the ongoing crisis. Apart from that, Germany has been through a series of reform in many areas. This includes improving the labor market, developing the technology, and enhancing the competitive edge. Germany has been trying to encourage other European countries to improve their competitiveness because it is impossible for Germany to develop its competitiveness by itself. Germany has also been encouraging other European countries to improve their standard so they can be able to survive economically. Und die nötigen Reformen durchführen, weil es macht keinen Sinn, wenn die Leistungsfähigkeit des europäischen Währungsraums zurückgeht. Wir müssen aus Deutschland helfen, dass die Leistungsfähigkeit in Nachbarländern steigt. ความคิดหรือว่าหนทางในการแก้ไขปัญหายุโรปเนี่ยระหว่างเยอรมันกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเศสเนี่ยมีความแตกต่างค่อนข้างมากเยอรมันต้องการให้ประเทศที่มีปัญหาลดหนี้นะครับแล้วก็ restructure หรือว่าปรับปรุงระบบเศรษฐกิจภายในแต่ว่าประเทศอื่นๆนี่ยังคงต้องการที่จะใช้จ่ายเงินสูงอยู่เนี่ยฮะแล้วไม่ยอมลดหนี้ยังคงต้องการเพิ่มการใช้จ่ายอยู่ในความคิดเห็นอย่างนี้มันจะมีการไกล่เกลี่ยหรือว่าประนีประนอมกันยังไงครับ Ja, das ist sicher nicht sehr leicht. Wir müssen werben. The easiest method in solving the European sovereign debt crisis is how Germany should persuade other countries to increase their financial ability so that they can be able to support their economy. I understand that the German taxpayers do not want to endure the solution of using their tax money to help other troubled economies. This is why we have to persuade other countries to solve the crisis through improving their financial ability. Defizite und die Fehler anderer Länder finanzieren muss. ครับประเทศไทยกับประเทศกลุ่มเอเชียที่ค้ากับยุโรปขณะนี้ก็ใช้เงินยูโรอยู่แล้วเราค่อนข้างจะเป็นห่วงว่าถ้าเกิดวิกฤตไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่าเงินยูโรมีปัญหาอ่อนค่าลงก็จะทำให้เราขาดทุนเนี่ยในระยะปานกลางเนี่ยเขามองค่าเงินยูโรจะเป็นยังไงบ้างจะมีประเทศใดที่ออกไปหรือเปล่าออกจากเขตยูโรหรือเปล่าอย่างประเทศกรีซเนี่ยซึ่งจะทำให้ความเชื่อมั่นในค่าเงินยูโรเนี่ยลดน้อยถอยไป in Thailand wir haben also viele Geschäfte also mit europäischen Ländern machen und wir haben also großen Wissen Sie, wenn ich das genau wissen würde, wie es kommt, dann würde ich an der Börse spekulieren. The fact is, there are many factors involved with the issue of the euro currency bloc. I do not have a background in the stock market, and I think there has been a lot of speculation about the euro. Having said that, I hope that many European countries, namely Greece, Italy, and Spain, will consider using their own currency to repay the debt they have accumulated. This could also stabilize the euro currency bloc as well. Man darf auf die Dauer nicht mehr Geld ausgeben, als man einnimmt. ครับท่านเป็นสสเวลาไปเยี่ยมคนที่ลงคะแนนเสียงให้ที่ฐานที่บ้านเกิดเมืองนอนนะฮะประชาชนเนี่ยพูดยังไงกับท่านเกี่ยวกับเรื่องปัญหายูโรนะฮะคือเขาต้องการให้รัฐบาลของนางแองเจล่าเมอร์เกิลแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ Also die Mehrheit der Wähler auch in meinem Wahlkreis.
The voters in my area are still confident with Angela Merkel's ability as a politician. However, in the long run, they are not happy with how they have to use their tax money to help the troubled countries since they have awfully mismanaged their economy. Therefore, it is important for Angela Merkel and the German government to recover the ongoing crisis as fast as possible. Dass diese Maßnahmen ergriffen und durchgeführt werden. After the short break, we'll be back to see Michael Glos as well as his opinions on how Thailand can learn some important lessons from the European sovereign debt crisis, as well as discussing on Angela Merkel's management style.